Mared Emlyn ydw i. Dwi'n gerddor yn gyfansoddraig, yn delynores a ffiannydd. Mae cerddoriaeth bob amser wedi bod yn bwysig i fi, a bu dilyniant naturiol rwsyd o rando'r gerddoriaeth, i ddysgu chwarae ffyrynna, i greu cerddoriaeth yn hun, a bod yn gerddor proffesiynol. Felly oedd dod yn gerddor yn rhywbeth hollol naturiol o'n i'n teimlo. Ers yn ifanc wir, mae nodau a rhythma wedi bod yn chwrlio rwnd yn ymhen i, a fi'n yn trio ffendio ffordd o gael nhw allan o ymhen drwy chwarae ar y piano, ar y delyn weithiau, er mwyn jyst arbrofi efo'r gwahanol syna yma sydd yn bosib. A felly drwy hynna, wrth gwrs, mae rhywun yn magu hyder ac yn dysgu mwy, ac yn cael y cyfle i fod yn gyfansoddwr proffesiynol.